Prizioneirus na'in 80 hetan formasaun kona-ba planu negósiu ki'ik husi Komité 12 de Novembru. Sesta-feira, loron 25 fulan Marsu, tinan 2022, Komité 12 de Novembru realiza formasaun kona-ba planu negósiu ki'ik iha prizaun Becora, Dili. Formasaun ne'e hala'o durante fulan ida, husi partisipante formadu na'in 80, feto tolu no mane 77. Hafoin remata formasaun, Komité 12 de Novembru distribui sertifikadu. Prezidente Komité 12 de Novembru, Gregório Saldanha, hateten, negósiu ne'e la'ós buat foun ba komunidade no nasaun Timor-Leste. Buat ida negósiu ne'e, ita Timor la'ós buat foun. Ita no ida agora ita ukun-an mak ita aprende negósiu. Desde ke malae mutin nia tempu. Antes kedas, malae sira negósiu iha. Tanba negósiu ne'e malae sira mai ita-nia rai. Tanba ita-nia riku sira ne'e, riku sira mai. Maibé malae sira ukun ita-nia negósiu mak ne'e hela de'it ona. Fa'an tabaku mak tabaku de'it ona. Fa'an ikan mak fa'an ikan loos de'it ona. Fa'an malus, malus ne'e negósiu. Fa'an malus, fa'an buah, fa'an tabaku. Ne'e negósiu. Só ke negósiu la dezenvolve. Tinan barak la dezenvolvidu. Ita iha fase seluk dezenvolve uitoan kuandu bapa sira mai. Komesa loke kios. Uluk bapa mulai, malae nia tempu, ha'u-nia sira katuas sira hatene. Iha kios. Ita bá loja Xina sira iha. Xina Mamador, Xina Colmera ne'ebá, iha Kuluhun ne'e, Bemori. Mas ema Timor loke kios la iha, kios la iha, apalagi lojas. Mas depois de ukun-an, ita eleva tan. Ita loja, balu iha minimarket, até ke minimarket. Supermarket, supermarket mós iha ka? Ha'u la hotu fatin sira-ne'e, mas ha'u fiar katak iha. Tanba ne'e hatudu, sira hatudu ita dezenvolve, ita-nia gráfiku ne'e sa'e. Uluk ita fa'an tabaku de'it, tradisionalmente ita fa'an tabaku, fa'an ikan de'it. Bapa nia tempu komesa sa'e uitoan, ita hatene, ya, loke kios, tanba ita hetan formasaun. Agora ukun-an ita sa'e liután. Entaun, saida maka ita-nia alin sira, ita-nia biin sira mai hato'o ba maluk sira-ne'e hanesan transforma, hanesan informasaun de'it, atu hetan transformasaun ruma. Tanba ohin ha'u dehan, ita fatin hanesan ne'e atu ita bele halo reflesaun, atu aprende buat ruma, atu ba ikus ba, kuandu ita sai ba liur, ita bele dezenvolve saida mak ita aprende. Tanba Timor-Leste ne'e, Timor-Leste independente ona, Timor-Leste ida país demokrátiku, Timor-Leste ida ho ema bolu merkadu livre, ema hotu bele halo negósiu, desde ke kuandu tuir lei, livre ne'e dehan tenke tuir lei. Ne'ebé ema hotu bele halo negósiu. I se ema hotu-hotu, ema Timor hotu-hotu halo negósiu, furak la iha. Ne'e intensaun Komité 12 de Novembru. Reprezenta formadu rekoñese formasaun ne'e importante no interesante tebes, tanba aumenta tan koñesimentu kona-ba negósiu. Formasaun ida-ne'e importante no interesante tebes, tanba ami bele aprende no aumenta ami-nia koñesimentu kona-ba negósiu ki'ik, oinsá negósiu bele hetan vantajen no dezvantajen. Atu nune'e loron ida ami husik hela fatin ida-ne'e, ami fila iha ami-nia restu moris, ami bele tau prátika iha ami ida-idak nia moris, hodi bele hala'o iha ami-nia família no ami-nia sosiedade. Nune'e formasaun ida-ne'e importante tebes mai ami. Molok atu hakotu ami-nia apresiasaun, hakarak mós husu atu formasaun sira hanesan ne'e labele para de'it iha ne'e, maibé bele karik ho kontinuasaun iha futuru tanba barak sei presiza. Husu mós deskulpa barak ba parte hotu. Reportajen Sabina Sansa, Televizaun Timor Post.